sinus ka on võimalus igapäevaselt muuta kellegi elu ilusamaks. Minus ka on väljakutseid pakkuv. Minus ka on väärtused. Minus ka on lapsesõbralik. Minus ka on ska inimesed. Minus ka on tunnete rohke. Minus ka on sarmikate kaunitaride armee, kus on koht ka tublidel meestel. Minus ka on minu inimesed. See on minu. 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 See on minu ska.